Kondo. Bubagra ayuk lokho. Bubagra ayuk lokho. BJP, CPM, IPFT yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP, CPM, Congress, IPFT yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokho. Bubagra ayuk lokho. Tipra Motha ayuk lokho. Tipra Motha ayuk lokho. Tipra Motha ayuk. YTF ayuk lokho. YTF ayuk lokho. Bubagra ke. Omo Bangmutia Assembly Constituency eba Budhjongnagar, Wakhinagar. Omo Shambhuram ADC village. Oro chini o sarik jorao kaisa pandani bisingtwi oro 43 families ni approx 140 voters tini Tipra Mothani, oh, 154, oh, 54 families ni 140 approx voters joining rwphaikha. Borok swmai tangphaikha, Bubagrano, o Greater Tipraland dimano jotono borok thansa khai bwskang salo o Greater Tipraland chobao kwplai khaina hwnwi. Bo bodolni phai? Borok maximum BJP, CPIM. Kuno BJP ni khe kuno adong rok tong? Adong rok aswk kwrwi, local leadership, primary leadership mang. Bwskang salogo bwndai hai khe tang bwtang rok khainai, boni bagwi rok? Naidi, chini thanai je chongmari norok sio, je Baburam Satnami, bongni jotono borok eki tribe no borok, borok Adibasi ongsoni borokno, lukurokno, borok bo chini logi logi rwna hwnwi, Bubagrano logi rwna hwnwi, o Greater Tipraland borok bo support khai, chini thansa chobano support khai, borok bo chini thansa chobao phai Bubagrano kwplai khaina hwnwi, tini o joining panda joining hai khe borok bwskango bo je VC election hwnwi ba bwskang tei kotor chongmari o hwnwi borok Bubagrani logi o tongnai, borok Bubagrani ukuluk twi khe borok phan kwprak khai bono bwskang salo kwplai khainai Bubagrano. Bai baro chini, bishes khe chini MDC saheb, YTF ni president, tini bini elaka o wngya khai ba 3 Bamutia Bidhan Sabha Kendro o chini oro chwng nukha, oro Adibasi, Hindustani bhairok, tai chini Tiprasa rok bo kwbangma nukhung, 54 family, prai 150 ta ni upor voters, tini chini mo Tipra Mothano, orthat Greater Tipraland ni chobano teibo kwrak khaina bagwi chwng bai tini thansa wng phaikha, chwng tini borokno lamsokha, boni bagwi belai kheno hambai maro, karon chwng nukha mo BJP IPFT ni jut ni 4.5 bosoro mo elaka o kunu unnoti wngliya, bekar, bekar no ekta primary no, tamne bono sweeper porjonto kunu kebono chakri rijakliya, bohu BA pass, MA pass tabuk bekar tongo. Thik omo hai oro je aduruni cha bagan hai kwbangma cha bagan tongo, cha bagan ni je sromik rok ni je bongni mojur, tamne, hingkai abo bo haino chwng nukha agini je 175, 175 abo bailiya. Othocho buini nogo samung khaikai 500 taka hajira, ar oro khaikai 175 taka hajira. Regani 340 taka wngnani kok, borongso tabuk regani je 212 taka wngmani, tabuk 258 taka wngthaka. Tamoni bagwi 258, 158 taka. 158 taka bai se dui bela kam ma khaio, dui bela photo ma bujago. Omo hai khe borokni jwngjal, lama hamliya, twi kwrwi, oroni bororok kunu facility wngkha tamni bono haspatal ni kunu sujug subida maya, ebong oroni jara jumiya tongnai rok borok kunu sujug subida maliya, obono borok sai mankha je ekmatro o somosya waisa bai, waisa bai somadhan khai mana hinkhai ekmatro Bubagrano, Greater Tipraland. O Tipraland no kha bai khuk bai khlaiwi borok somorthon khlaiwi tini borok oro phaikha. Aboni loge loge tini oro chini Bhim Kormokar. Bhim Kormokar song hai borok mitha mamla case khlaijakha, omo hai kwbangma khaijakha. Tini jara BJP khainai rok, CPM khainai rok, ba IPFT khainai borok porjonto chajakliya. Nirdosh borokno rom romwi jelo talangnai, borokni culture ba. Ama ki ki ekta rajyo choli mannai? Obono bo onek borok naislejagwi tini Bhim Kormokar ni logi o Kormokar kon bo wanji Kormokar ya. Bo chini Hindustani, chini Hindustani bai se omo hai khai joto chini party o tini join kha, chini mo party ya, mo wngkha mwthangjaknani lamani lama se. Omoni bumungno thansa. Thansa o jotono phainai, nini Hindustani bo, Manipuri bo, nini tamni bono Muslim bo, jara Adi Bangali borok bo thansa o phainai. Karon oroni borokno ma mwthangnai. Oroni Adi borokno mwthangna bagwi chwng jotono thansa wngnai. Bono bagwi rok.